A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix i hmuangv laanh oix zuqc tengx laanh nyei jauv orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv da'gangx ndongh, meih haiz jiex nyei fai? Gox baan mienh nor mbuo hiuv nyei orqc, mv baac lunx wuov baan nor nziex mv gaengh haiz jiex mv bei. Da'gangx ndongh se benx waac-ormv, haaix jangx ormv jienv gorngv, maiv gorngv zaqc. Mbuo Mienh zinh ndaangc loz-hnoi da'faanh mbuo hnyangx-jeiv leih maiv go nyei mv deix nor, mbuo hiuv nyei orqc, mbuo mingh ndeic nyei ziangh hoc, mbuo caux domh mienh caux mbuo nyei a'nziaauc doic mbuo kungx cai waac-ormv. Domh mienh ormv daaih bun mbuo cai. Nzunc baav cai daaih a'kuv jatv gau, daaih cai tin cai deic, cai faaux lungh, cai njiec ndamv, mv baac cai maiv zuqc. Weic naaic gaax mbuo haaix nyungc ga'naaiv da'gangx ndongh, da'gangx ndongh naaic, naaic gaax haaix nyungc ga'naaiv ndongh naaic, mbuo longc nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc don jienv hnangv, maiv maaih haaix dauh gangx jienv. Mv baac mbuo Mienh dauh dauh zungv maaih nyei da'gangx ndongh, mv maaih naaiv mv haih yiem. Mbuo lunx deix mv baan mbuo se cai mangc gaax da'gangx ndongh se dongh haaix nyungc ga'naaiv yiem jienv meih ganh nyei sin nyei. Da'gangx ndongh se benx mba'zorng. Mbuo nyei mba'zorng se maaih kuotv nyei zeiz nyei saah, mv baac ninh mv zeiz gorngv don faaux gu'nguaaic maengx. Mbuo nyei mv deix i norm kuotv se njiec ga'ndiev maengx, gangx njiec ga'ndiev maengx. Hnangv naaic mienh se daaih ormv gorngv benx da'gangx ndongh. Ndongh naaic se benx hnangv loz-hnoi mbuo Mienh se maaih wuov hauv-ndongh lo haaix, haaix nyungc ndongh yaac zeiz dongh mbuo gaatv daaih zaangh wuom fai zaangh hmei fai zaangh ga'naaiv, ipv laih sui lo haaix, mbuo nyei ndongh benx hlauv mbuo nqen daaih yietc nqanx yietc nqanx nyei nor, mbuo gorngv ndongh, hauv-ndongh, mbuo daaih zoux ziex nyungc, dapv ziex nyungc ga'naaiv. Mv baac mbuo nyei da'gangx ndongh ninh daaih zuqc da'gangx an, da'gangx hietv orqc. Naaiv se mbuo Mienh ormv daaih gorngv taux mba'zorng wuov joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo loz-hnoi yietv laanh yietv bung, weic Tin-Hungh duqv meih daaih longx. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longx, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. Mbuo i dauh ih hnoi gengh benx yietc dauh. Yiem Tin-Hungh bun daaih, gengh meih haih bun nqoi i dauh. Mbuo juangc jauv yangh daaih gengh lauh, mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv. Mingh haaix mbuo yaac juangc jauv, meih caux yie gaax benx yietc dauh. Mbuo loz-hnoi yietc laanh yietc bung, meih daaih longc. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longx, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. Mbuo i dauh ih hnoi gengh benx yietc dauh. Yiem Tin-Hungh bun daaih, gengh meih haih bun nqoi i dauh. Mbuo juangc jauv yangh daaih gengh lauh, mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv. Mingh haaix mbuo yaac juangc jauv, meih caux yie gapv benx yietc dauh. Meih caux yie gapv benx yietc dauh. Meih caux yie gapv benx yietc dauh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux i hmuangv mienh, laanh oix zuqc tengx laanh. Nqox yaac zuqc maaih hnyouv korv-lienh yaac hnamv ganh nyei auv. Auv yaac zuqc maaih hnyouv mbuoqc yaac taaih ganh nyei nqox. M'sieqv dorn nzengc-nzengc camv mbuo qiemx zuqc mienh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, qiemx zuqc mienh piun mbuo, qiemx zuqc mienh gorngv waac longx nyei bun mbuo hnyouv kuh yiem, qiemx zuqc mienh gorngv waac suonc nyei, gorngv waac daaih haiv jangx maaih hnyouv za'gengh zorngh mbuo nyei wuov nyungc. Mbuo qiemx zuqc hnangv nor. Liuz nor mbuo m'sieqv dorn mienh yaac nzengc-nzengc jienh oix hnangv nor zoux bun mienh. Mbuo mingh taux haaix, mbuo oix zoux bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo korv-lienh ninh mbuo nyei, mbuo hnamv ninh mbuo nyei, mbuo a'hneiv ninh mbuo nyei, mbuo oix zoux cuotv daaih bun mienh buatc. Liuz Ging-Sou yaac hatc waac se heuc m'jangc dorn, heuc nqox, zoux nqox nyei mienh se oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Maaih deix mienh gorngv taux m'jangc dorn ndongc haaix nyei waaic, ndongc haaix maiv banh zeic mv baac da'faanh ninh maaih hnyouv hnamv ninh nyei auv, ninh nyei auv buangv eix aqv. Ninh auv mv hnamv taux gorngv oix zuqc bun ninh zoux cuotv haaix nyungc ga'naaiv domh banh zeic. Mv baac yietc nyungc dongh waac zoux bun auv haiz hnyouv jorm, haiz maaih qaqv zoux gong, maaih qaqv dorh gu'nguaaz, maaih qaqv zouv leih hnaangx, maaih qaqv mingh liangx mingh ndeic, maaih qaqv fioux biauv puotv ndau, maaih qaqv zoux ziex nyungc gong, se weic zuqc ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei m'jangc dorn hnamv ninh mbuo. Nzengc-nzengc sieqv dorn yaac gauh oix zoux siqv. Mbuo mv zeiz gorngv benx domh mienh mbuo mv haih zoux siqv oc. M'sieqv dorn naaic benx domh mienh gox mv baac oix zoux siqv nyei. Mbuo ganh maaih diuc eix leiz haiv jangx aav lamh deix oix zoux siqv mienh. Mbuo m'sieqv dorn norm-norm hlaax taux ziangh hoc mbuo sin yienc daaih ziangh hoc, mbuo maaih hnyouv oix zoux siqv, oix nyiemv, oix bun mienh nduov mbuo, oix bun mienh hnamv yaac korv-lienh mbuo. Dauh baav mienh aengx yietv mv nangc longx deix, aengx haih zoux siqv. Mv baac m'jangc dorn nzengc-nzengc diev maiv duqv zeiz nyei saah? M'jangc dorn haiz maiv noic, m'jangc dorn haiz maiv maaih mueix, haaix jangx la'guaih zoux fu'jueiv sic ninh mbuo maiv oix. M'sieqv dorn maaih mv dien haaix nyungc hnyouv mun, nzauh, guaax hnyouv, qiex jiez, a'hneiv. M'sieqv dorn jienh zoux yietc nyungc. Mbuo m'sieqv dorn jienh nyiemv. Hnangv loz-hnoi nyei mienh, fu'jueiv zoux deix nyungc yaac nyiemv fai noic duqv mienh naaiv nyiemv, domh mienh gorngv mbuo, dorh wuom-mueic daaih pienx aqv. Se dongh naaiv nzunc baav mbuo ganh oix hnangv nor, oix hnangv nor zoux. Naaiv se benx m'sieqv dorn, mv baac m'jangc dorn, nqemh m'sieqv dorn maaih mv dien haaix nyungc yaac nyiemv, maaih mv dien haaix nyungc yaac nyiemv, maaih mv dien haaix nyungc sic yaac mueic luqc-luqc, mv oix mangc, a'mangc haic. Maaih deix da'nqaang hemx, a'mangc daic a'mangc zuangx, gox korqv nzengc, daaih naaic faetv faetv zoux hnyouv ga'naaiv. Mv baac za'gengh zien m'jangc dorn aac, se gorngv meih buatc meih nyei m'sieqv dorn norm ziangh hoc ninh nyiemv, ninh qiemx zuqc doic, ninh qiemx zuqc meih piun dangh ninh nqorngv, qiemx zuqc meih qam dangh ninh fai caux ninh gorngv joux waac fai, mv gorngv waac mv baac meih heng qam dangh ninh, mbiutc dangh ninh mba'dauh fai, zoux bun ninh haiz hnyouv kuh yiem. Maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc nyungc mangc daaih daaix mv maaih hnyouv mueiz nyei jauv, mv baac mbuo qiemx zuqc nyei. M'jangc dorn zoux hnyouv mbuo coux louz nyei mingh, m'jangc dorn haih guai guai ganh nyungc, mv baac da'faanh yiem biauv nyei yietc zungv gong-bou muonc, ninh mbuo mv hiuv taux naaiv. Ninh mbuo zoux hnyouv ninh mbuo zoux jienv mingh, waaic mv waaic yaac baac, nyanc nzengc mv nzengc yaac baac, ninh mbuo la'guaih guangc jienv mingh. M'sieqv dorn se benx korv-fiqv ga'naaiv nyei mienh. Haaix nyungc mienh nyanc deix maiv nyanc deix, zengc diqv dien guangc jienv wuov nzormc an jienv wuov dieh. Mbuo yaac za'gengh haiz guangc yaac korv-fiqv, siou yaac mv benx siou, mbuo za'naaic nzauz nyanc nzengc mi'aqv. M'jangc dorn buatc nor naaic mv faaux duqv siou, mv faaux duqv korv-fiqv, guangc daaih guangc aqv. Mv baac mbuo mv haih dorh mv deix jauv daaih daanh, weic zuqc m'jangc m'sieqv Ziouv zeix mbuo daaih mv fih hnangv. Dongh m'jangc mienh haih zoux, m'jangc mienh maaih nyei, m'sieqv mv maaih. M'sieqv maaih nyei haih zoux nyei, m'jangc yaac mv haih. Weic naaiv Ziouv baac baac zeix mbuo daaih mv bun mbuo fih hnangv. Mbuo cingx daaih haih juangc jienv doic yiem. Hnangv maaih deix mienh beiv taux gorngv, se gorngv nyungc baav ba'laqc fih hnangv jiex ndaangc, maiv haih juangc jienv dorngx yiem. Nyungc baav ba'laqc maiv fih hnangv jiex ndaangc, yaac maiv haih juangc jienv dorngx yiem. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei, hnangv deix nor zoux cingx daaih haih juangc jienv yiem. Aav dangh mbuo muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc aengx daaih gorngv. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih. Oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc gan Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yienv jienv yie mingh nitv jienv meih Ziouv, tov fai njien-youh laengz ganh dingc meih. Buangh nzengc a'hneiv yietc se zoux meih nyei bou. Tov Ziouv haih yie heuc nyei sin qiex baaux nzung ceng meih, oix taaih ginv meih. Baaux ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh longx ndie. Longc nzengc sing-qiex baaix ceng heuc Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv haih yie heuc nyei sin qiex baaux nzung ceng meih, oix taaih ginv meih. Oix taaih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem gomh buangh longx ndie. Longc nzengc sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv yiem yie nyei hnyouv, zoux meih nyei nouh, laengz fu-sux meih. Buangh nzengc a'hneiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux laanh oix zuqc tengx laanh, mv dungx zoux doqc bun laanh. Mbuo gorngv taux m'sieqv dorn, m'jangc dorn se maiv fih hnangv. Mbuo ziangh daaih yaac mv fih hnangv, eix leiz yaac mv fih hnangv, hnyouv yaac mv fih hnangv, nyanc hopv yaac mv fih hnangv. M'jangc dorn se benx nyanc hopv oix zuqc nyanc kuv deix, nyanc orv, cingx daaih maaih qaqv, cingx daaih nyanc duqv beuv, cingx daaih haih beuv duqv lauh. M'sieqv dorn nyanc la'maeng la'miev, nzopv faanx ziu, mbuo yaac haih nyanc duqv beuv, yaac yiem duqv lauh. M'jangc dorn henv, zoux sic cou, mv baac ninh mbuo haih zoux nyei gong maaih camv nyungc nyei, dongh waac mv gaengh maaih m'sieqv dorn nyei ziangh hoc Ziouv bun m'jangc dorn zoux camv nyungc gong nyei, ninh ganh zoux. Mv baac mv zeiz nyungc-nyungc ninh haih zoux nzengc. Ih zanc mbuo mienh ziex dauh mbuo gorngv taux da'faanh nqox daic njiec ndau, auv haih zoux auv-guaav zoux duqv lauh nyei, fai dauh baav ziang naaic mv longc siang-nqox, ziouc yiem taux gox mbienx fu'jueiv yaac duqv nyei. Maaih deix guaav mingh oix longc, mv baac ninh mbuo haih zuov duqv lauh nyei. Mv baac se gorngv auv daic njiec ndau nqox guaav nor, mbuo hnamv daaih haih buv duqv ndongc haaix lauh? Da'faanh haaix dauh haih yiem duqv taux biei biaa hlaax nyieqc, Maaih deix za'gengh henv duqv taux 1 hnyangx 2 hnyangx, naaiv za'gengh lauh jiex orqc. Mv baac mv haih yietc liuz yietc seix benx nqox guaav. Ninh mbuo hnangv haaix ninh mbuo yaac zuqc aengx lorz siang nyei. Se gorngv jangc dorn ganh haih yiem nor, Tin-Hungh maiv zuqc zeix m'sieqv dorn daaih bun ninh zoux auv aqv. Weic naaiv, mv gunv mbuo haaix ndau mienh mbuo yaac hiuv nyei, gorngv m'jangc dorn maiv haih yiem, ninh ganh maiv haih yiem. Ninh yiem nor biauv yaac mv zeiz biauv, gong yaac mv zeiz gong, yietc nyungc mv zeiz yietc nyungc nyei. Yie mv zeiz gorngv doqc mbuo m'jangc dorn nyei mienh oc. Meih mbuo maaih mbuo banh zeic nyei mv baac gorngv taux se gorngv mv maaih auv nor, mbuo aengx ganh nyungc. Mv gunv mbuo ndongc haaix jienh, gorqv-bom muonc mbuo haih zoux, lai-hnaangx mbuo haih zoux, lui-houx mbuo haih nzox, mv baac mbuo ganh zoux caux maaih m'sieqv dorn zoux yaac mv fih hnangv. Liuz mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo yaac mv dungx dorh daaih beiv. Mbuo mv dungx nqemh m'jangc dorn, mv tengx nzaaux yienv, mv tengx nzox lui-houx, mv tengx laangc lui-houx, maiv tengx zouv lai-hnaangx. Dongh mv deix gong naaiv m'sieqv dorn nyei gong benx gong-bou muonc, ninh mbuo mv zoux yaac mv dorngc. Se gorngv ninh mbuo zoux naaiv oix zuqc laengz zingh ninh mbuo hnangv. Ninh mbuo mv zoux yaac mv dorngc oc. Mv baac mbuo m'sieqv dorn mienh mbuo nzengc nzengc camv, mbuo oix bun m'jangc dorn daaih zoux mbuo nyei gong, mbuo cingx daaih funx gorngv naaiv ninh hnamv mbuo, tengx mbuo dorh gu'nguaaz, mbuo cingx daaih funx gorngv ninh longx. Ninh zoux haaix nyungc gong ndongc haaix henv, zoux haaix nyungc gong ndongc haaix nyauv, ndongc haaix camv, mbuo mv mangc, mbuo yaac mv funx norm dorngx. Mbuo kungx mingh funx gorngv ninh tengx mbuo nzox nzunc lui-houx, tengx mbuo nzaaux norm yienv. Meih mbuo haih zoux nyei buonc gong, m'jangc dorn daaih mv kuatv naaiv lorqc, ninh mbuo mv muoqv aqv. Mv baac ninh mbuo zoux nyei gong nyungc baav gong mbuo yaac mv haih zoux ninh mbuo nyei. Hnangv naaic gengh zien naaiv laanh oix zuqc bangc laanh. Hnangv jangx gorngv taux ba'laqc fih hnangv haic ninh maiv haih juangc jienv yiem. Mbuo gorngv taux ninh mbuo beiv nyungc baav se juangc jienv yiem laaix mbuo fih hnangv nyei nyungc baav haih yiem duqv njiec hnangv zouc nor. Yietc sung zouc i diuh zungv fih hnangv nyei mbuo cingx daaih haih longx nyanc hnaangx, haih njapv duqv jienv lai, njapv duqv ga'naaiv nyanc. Hnangv yietc laengc heh, yietc laengc heh zuqc maaih i maengx, benx yietc doix nyei mbuo cingx daaih haih dorh daaih daapc jienv haih mingh yangh jauv. Mv baac se gorngv heh, gorngv yietc doix heh mv baac i bung zungv benx ba'guai nyei heh, i bung zungv benx zaux kuang nyei. Hnangv nor nor mbuo yaac mv haih daapc, maaih zeiz nyei saah, daapc duqv maengx, maaih maengx mv haih daapc. Nyungc baav ba'laqc doix jienv wuov norm dorngx, doix jienv fih hnangv haic yaac aqc duqv yiem, mv haih yiem. Doix-ngaanc fih hnangv nyei oix zuqc maaih mbuo cingx daaih haih zorpc jienv yiem duqv njiec. M'jangc dorn mv maaih m'sieqv dorn aqc duqv yiem. M'sieqv dorn mv maaih m'jangc dorn, yiem yaac ga'naanh nyei, mv baac yiem duqv jiex nyei. Mv baac se gorngv mbuo benx i hmuangv nyei mienh, mbuo zuqc laanh ceix laanh, laanh tengx laanh. Mbuo mv dungx dorh naaiv norm dorngx daaih gorngv liuz aeqv, ceng mbuo ganh liuz aeqv, zatv ganh dauh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv meih naaic yie mv longc nor mv maaih haaix dauh longc aqv. Naaiv mbuo gorngv nyei waac se mbuo mangc piex mbuo ganh nyei cai, mangc piex mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox. Yaac mv dungx ceng gorngv laaix mbuo gauh ziangh horngh, banh zeic gauh hlo, cingx daaih haih hnangv nor. Mbuo zuqc cienh, oix zuqc ciepv mangc gaax mbuo nyei m'jangc dorn maaih haaix norm dorngx dongh waac zoux duqv longx, zoux duqv yaauc nyei, mbuo zuqc a'hneiv norm dorngx. Mbuo zuqc cienh mangc mbuo nyei m'sieqv dorn, mv nyungc dorngx ninh zoux mv yaauc, mv baac aengx maaih ganh nyungc gong dongh ninh haih zoux duqv yaauc nyei, mbuo yaac zuqc a'hneiv norm dorngx. Mbuo mienh longx maiv nzengc, mbuo mienh yaac waaic maiv nzengc. Weic naaiv mbuo juangc jienv yiem, maaih ziangh hoc mbuo maaih dorngx fih nzaeng. Mbuo nzaeng liuz longx mi'aqv. Nzaeng liuz mbuo ziouc hiuv aqv gorngv ninh oix haaix nyungc, mbuo oix haaix nyungc. Mv maaih haaix biauv mienh, mv maaih haaix buonc mienh, mv maaih haaix doix mienh, yiem jienv yietc joux waac yaac mv maaih, yietc nyungc jaax yaac mv zuqc nzaeng, nzieqc nzingx nyei dunh yunh nzengc, haaix nyungc yaac longx nzengc. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev mv maaih lorqc. Ninh mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo maiv oix nzaeng jaax, da'faanh meih haiz maiv oix caux ninh nzaeng, aqc duqv gorngv maiv njiec ndongh. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc mingh lorz dongh ndo waac mv haih gorngv waac nyei mienh, fai zueiz jienv ndau morngx jienv nzuih baengx wuov nzuih lemh lemh nyei wuov nyungc wuov, mba'biei forv forv jun yaac mv haih hnyapv forn forn wuov. Dongh nyungc se gorngv meih eix duqv meih longc nyungc nor nziex ninh mv haih caux meih nzaeng jaax. Mv baac da'faanh meih ginv nor haih gorngv waac, haih nyanc hnaangx, haih zoux gong hnangv meih nor, ndongc haaix mbuo zungv maaih dorngx nzaeng, weic zuqc ninh ganh haih hnamv ninh nyei jauv, meih ganh yaac haih hnamv meih nyei jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih ziex nyungc nyei hnamv daaih maiv fih hnangv. Mv baac meih ei deix yie, yie ei deix meih. Hnangv haaix nor cingx daaih haih juangc jienv dorngx yiem, bun mbuo haih njien-youh baengh orn nyei, maiv maaih haaix nyungc waac, maiv maaih haaix nyungc sic haih zatv duqv ganh, haih jamv duqv ganh, naaiv se longx jiex. Mbuo ziouc caux ninh mbuo yiem duqv njiec. Se gorngv mbuo haih caux duqv mbuo hmuangv doic yiem duqv njiec, fai da'baav nqox ba'laqc hnyopv, ba'laqc ciouv, ba'laqc muonc jiex ndaangc, fai ba'ngaqc gapc jiex ndaangc, meih ganh oix zuqc hiuv, meih ganh oix zuqc haih simv duqv horpc. Se gorngv meih laengz nyiemc suei, meih laengz taaih ninh, mbuoqc ninh, meih laengz duqv nor, meih cuotv wuov naaiv mingh meih mv zuqc nzauh aqv. Caux haaix dauh yiem meih yaac yiem duqv njiec. Mienh guai mienh, maaih cong-mengh nyei mienh, yiem haaix yaac yiem duqv nyei. Mv gunv mienh gorngv dauh mienh naaiv ciouv, mv dauh mienh naaiv waaic haic, mv baac mbuo caux ninh mbuo yiem duqv nyei. Mv gunv mienh hnangv daaih nor gorngv wuov dauh mienh, mv baac mbuo yiem duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, meih ganh oix zuqc saauv, meih ganh oix zuqc funx, meih ganh oix zuqc cienh jienv, ciepv jienv mangc gaax, meih nyei m'jangc dorn zoux deix haaix nyungc dongh wuov meih buatc longx nyei yaauc nyei. Mbuo zuqc ceng naaic yaac zuqc weic naaic laengz zingh Ziouv. Mbuo yaac zuqc cienh mbuo nyei m'sieqv dorn. Maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo buatc ninh zoux duqv longx haic nyei, horpc zuqc ceng joux fai horpc zuqc a'hneiv fai, ninh zouv lai daaih, don jienv heuc meih nyanc hnaangx, lai kuv deix mv kuv deix, meih mv zuqc gorngv haaix nyungc camv. Da'hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, kuv nyanc camv deix, mv kuv nyanc zoqc deix, mbuo naaic gauh aqv. Se gorngv kuv nor, gorngv joux yaac duqv nyei, gorngv mv donx lai kuv nyei niaa, meih hnangv haaix nor zouv, naaiv yaac tengx bun zouv lai mienh haiz a'hneiv. Se gorngv haiz mv kuv nor, daaih mv zuqc ko lo orqc. Mbuo ko lo daaih lai yaac mv haih kuv lorqc. Nyungc baav waac mbuo ko lo gorngv daaih yaac waac camv. Mbuo gorngv liuz lai yaac mv haih kuv. Se gorngv nzaaih mingh mbuo gorngv liuz ninh haih zaamv daaih. Se gorngv zaamv nor mbuo se gorngv aengx jaa dien nzauv duqv nyei. Hnangv naaic nyungc baav gorngv liuz tengx duqv zuqc mienh gorngv, gorngv liuz tengx mv zuqc mienh, zoux bun mienh hnyouv mun hnyouv waaic, mbuo mv zuqc gorngv. Weic zuqc mbuo nyei waac se zoux bun muangx nyei mienh a'hneiv fai nzauh fai nyiemv yiem mbuo gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh tengx meih mbuo, bun meih mbuo maaih cong-mengh hnangv daaih nor yiem puix duqv jiex meih ganh nyei cai, hnangv daaih nor yiem puix duqv jiex meih ganh nyei m'jangc dorn, hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih puix duqv meih nyei m'sieqv dorn, weic mbuo haih yietc liuz yietc seix juangc jienv dorngx yiem, gunv yiem gunv hnamv doic, gunv yiem haiz mienh gunv ziangh horngh. Mbuo yaac haiz maaih waac camv nyei oix laengz zingh Ziouv weic mbuo duqv naaiv dauh mienh daaih caux mbuo puix seix orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Yie hopv Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangv weic maanc mienh, zoux baac mienv zorqv dingc zieqv nzangc jaax, zuqc mienv baac baac zoux doqc bun ninh, baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Yie hopv Ziouv Yesu, ninh maaih zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baac mienh hoic ninh, ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex, ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux doqc ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Yie hopv Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienv zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hatc maaz. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo tuix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz mienh. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Yiem nyei dorngx mingh liuc leiz Ziouv nyei gong.